Ring Nummer 4. Die Schneeflocke. Edward's fascination with legends was his weakness. Searching for answers brought him to Rosemount, where he was captured. According to legend, when a mortal restores a magic mirror, eternal winter falls over the world. The Ice Queen believed it would bring her parents back. Many tried to restore the mirror, only to turn to ice, but Edward succeeded, and winter covered the world. But the magician's promise didn't come true, for not even magic can bring back the dead. Icebound, Edward felt the Ice Queen's grief and anger. That's when he realized that the only way to defeat winter was by melting the frozen heart, and only love can melt a heart. So, der hat jetzt für mich das dritte Teil. Eins fehlt mir noch. Eine Krone. Aha. Ich schätze mal, die zweite Hälfte. Aber da ist zu. Fünf Ringe. Wobei, die hab ich gleich. Fehlt mir grad nur einer. Du, so mit die Krone da. Passt doch ganz gut. Unten. Mir fehlt noch was. Da geht noch nix. Scheiße, Mann, wohin? Also, da. Wir suchen nochmal. Candlestick. Whistle. Haben wir schon mal gehabt. Wo die Pfeifen, gell? Die Handschuhe. Dann möchte ich einen Bogen. Ein Snack für die Spinne. Haben wir gleich. Dort die Brotzeit. Und dann fehlt mir grad der Bogen. Des dumm is grod. Den Bogen seh ich nit. Ah, so schön. En Flieg, hat er gemeint. Ich hab noch en Pfeilbogen geschaut. Wart emal. Der Code. Wo is denn der uffgegange? Wir waren doch, wo waren wir denn drin? Da hinten. Na, nix. Ach so, da waren wir. Natürlich. Da hinten. So, jetzt möcht er da einen Code geben. Du lieber Gott. 1643. Und 1689. Und da möcht er 1652 und 1689. Die Blume steht für den Einser. Pass auf. Blume. Der Sechser steht für en Stern. Hammer da. Das passt. Und die Drei, ein Schmetterling. Und die passt. 1689. Dann brauchen wir da das Gleiche. Der Achter. Der Vogel. Und die Nummer 9, die Gräten. Moment, hat schon gestimmt. Nummer 5. Die Schneeflocke. Und da brauchen wir die Sonne. Nicht das. So, wir haben's. Gibt denn da Schöns? Außer en Spiegel. Drei Spiegel. Wo wollt er die haben? Da wollt er Ringe haben. Was spricht er? Spiegel. Welchen müssen haben? Das ist wurscht. Jetzt hab ich ja da oben den Spiegel noch nicht gemacht. Ja, Mann, do geht nix. Do herum kann ich aa kan Spiggel befestigen. Ach so, das is schön. Jetzt. Do war der Hiwi. Der Spiggel do hi. Allerdings fehlt mir noch der Ring. Der fünfte. Scheiße, Mann, wo is der? Ja, so schön, do hängt er. Klar übersehn, gell? Und mit den fünf Ringen schwing mi do uff in den Turm. Mann, hammer's gleich. My winter world is winning! Witness the glory of snow and ice! Ja, du blöde Kuh, geh mal aus dem Weg. Jetzt mein ich, erwischt is eiskalt.